تعظيما للنبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فكما جمعنا وإياكم في مسجد الفتح نسأل الله سبحانه وتعالى أن يفتح علينا وعليكم بجاه من قال الله سبحانه وتعالى في إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر صلى الله عليه وآله وسلم. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan kita dalam acara mengagungkan, dalam acara mencintai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan yang mana juga Allah Subhanahu wa taala telah mengumpulkan kita di tempat di masjid ini, dan beliau juga kata beliau bersalawat serta bersalam kepada orang yang telah Allah turunkan kepadanya ayat suci Al-Qur'an yang disebutkan inna fatahna laka fathan mubina, yaitu Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal fathu tariquhu at-tafaqquh fi ad-din. ولهذا يقول النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. Dan Fatah itu pembukaan dari Allah Subhanahu wa taala. Itu bisa didapat dengan kita mau mempelajari ilmu agama Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana dari hadis yang disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang dikehendaki oleh Allah pada dirinya kebaikan, niscaya orang tersebut akan Allah ajarkan untuknya ilmu-ilmu agama. ومن أقوى أسباب الفتح السريع الانكسار والتذلل للعزيز الغفار في جوف الليل. Dan dari penyebab yang paling cepat untuk kita mendapatkan fatah pembukaan dari Allah Subhanahu wa taala, yaitu dengan kita menghinakan diri kita, menghancurkan diri kita di tengah malam di hadapan Allah Subhanahu wa taala, Zat yang Maha Agung. ولهذا يقول الحق سبحانه وتعالى في الحديث القدسي أنا عند المنكسرة قلوبهم من أجلي. Dari situ Allah Subhanahu wa taala berkata di dalam satu hadis qudsi, kata Allah Subhanahu wa taala, aku bersama orang-orang yang dia menghancurkan dirinya karena aku. قال بعض الأنبياء والمرسلين يناجي مولاه رب العالمين يا رب أين أجدك؟ وقال له المولى تجدني عند كل قلب منكسر متذلل لي. Disebutkan ada salah satu seorang nabi, dia bertanya kepada Allah Subhanahu wa taala, bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi tersebut bertanya, wahai Allah, di mana aku bisa menemukan Engkau? Kata Allah Subhanahu wa taala, Engkau akan temukan aku di dalam hati orang-orang yang hatinya hancur, dia menghinakan dirinya di depan aku karena aku, kata Allah Subhanahu wa taala. هذه القلوب التي انكسرت لله وتذللت لله ابتغاء مرضات الله جبرها من أعظم العبادات المقربات لله سبحانه وتعالى. Hati-hati orang yang dihancurkan hatinya karena perasaan hinanya di depan Allah Subhanahu wa taala, dikarenakan dia merasa hina di depan Allah Subhanahu wa taala, dan tujuannya hanya untuk mendapatkan ridha dari Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah hati-hati yang ditempatkan di situ ridha daripada ridhanya Allah Subhanahu wa taala. وجبر القلوب المنكسرة لله سبحانه وتعالى عبادة عظيمة جعلها المولى سبحانه وتعالى، وكسرها معصية عظيمة عند المولى سبحانه وتعالى، بل كسرها أشد إثما عند الله من هدم الكعبة.
menampal, menghimungkan, menyenangkan hati orang, yang hati orang tersebut mereka mempunyai sifat orang yang menghinakan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala, menghancurkan dirinya di depan Allah Subhanahu wa taala. Menyenangkan hati mereka, orang-orang tersebut itu merupakan ibadah yang sangat agung, yang sangat besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga menyakiti hati mereka, hamba-hamba Allah yang hatinya selalu terkoneksi menyambung kepada Allah dengan dia menghinakan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala, kemudian kita sakiti hatinya, ini juga merupakan kemaksiatan yang sangat besar, bahkan disebutkan dosanya melebihi daripada jikalau seseorang tersebut menghancurkan Ka'bah, rumah Allah Subhanahu wa taala. Sayyidina Hasan صبت النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم ذات مرة كان يمشي على فرسه، فبينما هو كذلك إذ نادى بعض الفقراء المساكين المنكسرة قلوبهم لرب العالمين، نادوه هلم يا ابن رسول الله لتأكل معنا فإن قد فرشنا طعامنا. أشوفي على الطريق، فما أراد أن يكسر خاطره فخرج من على فرسه رضي الله تعالى عنه وجلس معهم على بساطهم في الأرض وجبر خاطرهم، ثم قال أنا ضيفكم اليوم وأنتم غدا أضيافي، فدعاهم وصنع لهم أحسن الطعام ودعاهم لطعام الإخوان، إذ طعام الإخوان لا يحاسب عليه الإنسان لأنه يصنعه ابتغاء مرضات الرحمن سبحانه وتعالى. Diceritakan dahulu Sayyidina Hasan, cucu daripada cucunya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ketika itu beliau menaiki tunggangan beliau, menaiki kuda beliau. Ketika beliau berjalan di atas kuda beliau, dipanggil oleh orang-orang yang mereka mempunyai sifat hati mereka hancur karena Allah Subhanahu wa taala. Mereka selalu menghinakan diri mereka di depan Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang yang dianggap remeh oleh orang lain. Orang tersebut memanggil Sayyidina Hasan, "Wahai Hasan, cucunya Rasulullah, sinilah engkau, turunlah engkau. Ayo makan bersama kami. Kami telah menyiapkan makanan, sudah menggelar sufrah makanan untuk makan bersama engkau." Sayyidina Hasan pun tidak ingin mengecewakan orang yang mengajak beliau untuk makan, sedangkan makanannya itu berada di pinggir jalan, di tempat di lantai tidak pas untuk beliau, dan makanannya sangat sederhana. Tapi beliau tahu ini adalah orang-orang yang mereka orang yang mempunyai hati, punya sambungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Hati mereka adalah hati-hati yang hancur karena Allah Subhanahu wa taala. Maka Sayyidina Hasan pun turun dan makan bersama mereka, dan kata Sayyidina Hasan, "Hari ini saya menjadi tamu kalian, tapi besok silahkan kalian datang ke rumah saya dan saya akan membalas jamuan kalian, saya akan menjamu kalian." Besoknya dijamu oleh Sayyidina Hasan, dijamukan makanan senikmat-nikmat makanan untuk mereka. Dan kata Sayyidina Hasan, ini adalah makanan yang dibikin untuk menghormati sesama saudara kita ini, sesama kawan kita, dan makanan ini tidak akan diminta pertanggungjawaban kelak di akhirat oleh Allah Subhanahu wa taala, karena makanan ini tidaklah dibikin kecuali tujuannya untuk mendapatkan ridha dari Allah Subhanahu wa taala. إن جاء أهل البيت بهذه الأخلاق الكريمة ولاذا عن جدهم الأعظم محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، فإن كل مخلوق انتفع بهذه الرحمة المهداة لهذا الكون أعظم وأفضل مولود برز لهذا الوجود، الحبيب الحامد المحمود محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Dari mana keluarga Nabi Sayyidina Hasan cucu Nabi belajar akhlak
yang barusan kita dengar, akhlak yang sangat mulia ini. Beliau belajar akhlak tersebut dari kakek beliau, yaitu dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena ketahuilah, seluruh makhluk yang ada di muka bumi ini, di alam semesta ini, semuanya mengambil bagian diri mereka dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semuanya bersumberkan dari makhluk yang terpuji dan makhluk yang paling memuji kepada Allah, yaitu pemimpin seluruh makhluk, Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وهو يمشي صلى الله عليه وسلم مع بعض أصحابه إذ تعرض له رجل يهودي فناداه وقال له إن ابني مريض وسألته قلت ما تشتهي؟ قال رؤية محمد. شاب يهودي وهو في مرضه يقول لأبيه أشتهي رؤية محمد صلى الله عليه وسلم، فلبى دعوته وجبر خاطره وذهب معه إلى بيت ذلك المريض وهو ينظر إليه إذ به يدعوه أن ينطق بالشهادتين، شهادة أن لا إله إلا الله وشهادة أن محمدا رسول الله. فصار الابن ينظر إلى وجه أبيه وينظر إلى وجه النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، فرأى الأب الحيرة في وجه ابنه إن أطاع النبي بالنطق بالشهادتين خاف أن يغضب منه والده. فلما رأى ذلك منه قال الأب لابنه يا بني أطع أبا القاسم فإنه أشفق بك من أبيك. فقال ذلك الشاب الغلام أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أنك محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. فتهلل وجه النبي محمد فرحا وسرورا بإسلامه. فلما بعد ذلك خرج فبلغه أنه مات فقال الحبيب الأعظم الحمد لله الذي نجاه من النار. Diceritakan dahulu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang berjalan, beliau dihalangi oleh salah satu seorang Yahudi. Orang Yahudi tersebut menghalangi jalannya Nabi dan berkata, sesungguhnya aku mempunyai anak laki-laki sekarang sedang sakit dan dia ingin bisa bertemu dengan engkau, dia ingin memandang ke wajah engkau wahai Nabi Muhammad. Dan ini dia orang Yahudi. Rasulullah pun memenuhi permintaan seorang laki-laki yang Yahudi itu. Beliau mau berjalan dengan orang Yahudi itu dan masuk ke rumahnya, menengok anaknya yang sedang sakit. Dan setelah beliau bertemu dengan anaknya yang sedang sakit, kemudian anak tadi merasa senang, gembira ketika bisa bertemu dengan Nabi Muhammad SAW. Ketika itu kata Rasulullah, hendaknya engkau mengucapkan dua kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, supaya engkau meninggal dalam keadaan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Anak tadi memandang wajah ayahnya dan memandang wajah Nabi Muhammad. Tampak pada wajah anak tersebut rasa kebingungan. Ketika dia memandang wajah ayahnya, dia seakan-akan memberi isyarat, jikalau saya mengikuti perintah Nabi Muhammad dengan mengucapkan dua kalimat syahadatain, maka saya akan meninggalkan agama orang tua saya dan orang tua saya akan murka marah kepada saya. Dia pun bingung. Orang tuanya melihat wajah anaknya yang dalam keadaan sakit dan kebingungan. Orang tuanya mengatakan, wahai anakku, ikuti perintah dari Nabi Muhammad, ikuti perintah Abul Qasim itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka anak tersebut langsung mengucapkan dua
membawa kalimat syahadatain. Dan setelah itu wajah Nabi bergembira, tampak sangat ceria karena anak itu mau mengikuti Nabi Muhammad, mengikuti agama Islam. Dan setelah beliau keluar dari rumah dan dapat kabar anak itu telah meninggal dunia, beliau Rasulullah sangat sayang. Kata orang tua Yahudi itu kepada anaknya, "Wahai anakku, ikuti perintah Nabi Muhammad, karena Nabi Muhammad lebih cinta padamu melebihi cintanya aku orang tuaku kepada dirimu." Dan dia pun akhirnya masuk Islam, dan anak itu meninggal dalam keadaan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam خلقه الله رحمة وجعله في حياته كلها هداية للناس، يدعوهم إلى الهدى والنور ليخرجهم من الكفر والظلم والجهل. سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وآله وسلم كل من آذاه وعاداه سأل له الهداية، يريدون قتله ويريد هدايتهم صلى الله عليه وآله وسلم، وهو يدعوهم إلى الإسلام ليخرجهم من الظلام إلى النور، يرمونه بالحجارة، يحاربونه، يؤذونه، ولم يدعوا على أحد منهم لمن ملأ الله في قلبه من الرحمة. وكل من هذا يقول في حق اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keseluruh kehidupan beliau, seluruh kehidupan beliau seluruhnya itu membawa kasih sayang kepada seluruh umat. Beliau Allah utus sebagai orang yang memberi hidayah, rasa kasih sayang kepada seluruh makhluk yang ada di muka bumi ini. Beliau memberikan mereka hidayah, mengajak mereka para manusia keluar dari kegelapan menuju kepada cahaya iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan beliau tidak pernah membalas kejahatan dengan kejahatan atau membalas orang yang menyakiti beliau dengan mendoakan dengan yang tidak baik, tidak pernah. Bahkan dikatakan jikalau beliau disakiti di dalam hal-hal yang berkaitan dengan diri pribadi beliau, beliau berdoa kepada Allah, "Ya Allah, berikanlah hidayah kepada dia yang menyakiti aku, kepada kaumku tersebut. Sesungguhnya dia tidak mengerti, dia tidak paham siapa diriku ini." Ini adalah sosok Nabi Muhammad. Beliau penuh dengan kasih sayang kepada seluruh makhluk yang ada di muka bumi ini. حتى من عاداه يرجو عفوه وفضله. لا تمر كان يمشي مع أحد من أصحابه صلى الله عليه وآله وسلم إذ جاء أعرابي قليل الأدب جذب رداء النبي محمد صلى الله عليه وسلم وكان خشن الطرف فجذبه حتى أثر في عنقه صلى الله عليه وسلم فحمر من شدة الجذبة التي جذبها، وهو يقول بكل سوء أدب: يا محمد أعطني مما لله الذي عندك فإنه ليس مالك ولا مال أبيك. فلم يغضب صلى الله عليه وسلم وقال: صدق، فإنه ليس مالي ولا مال أبي، إنما الله المعطي وأنا قاسم. Dan beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu memaafkan kepada orang yang telah berbuat kesalahan kepada beliau. Orang yang mau minta maaf kepada beliau sebelum minta maaf sudah beliau maafkan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diceritakan dahulu pernah terjadi ketika Rasulullah berada di satu tempat. Ketika itu datang salah satu orang Arab yang dia tinggal di pedalaman. Orang Arab tersebut dia tidak memiliki akhlak kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika itu Rasulullah memakai sorban atau kain syal yang dilipatkan di leher beliau. Yang mana kain itu pojoknya adalah kain yang kasar, ditarik oleh orang-orang Arab tersebut dengan tarikan yang keras dari leher Nabi Muhammad SAW. Saking kerasnya tarikannya,
bekas kain tersebut membekas di leher Nabi sampai tampak sangat jelas merah bekas tarikan dari kain yang ditariknya itu. Rasulullah pun tidak marah sama sekali. Beliau berdiamkan orang Arab itu. Setelah melakukan hal tersebut kepada Nabi, dia berkata lagi kepada Nabi, wahai Muhammad, berikan kepada saya harta yang telah Allah amanatkan kepada engkau. Harta itu wahai Muhammad, kata orang Arab yang tidak punya adab ini kepada Muhammad, itu bukan hartamu dan juga bukan harta orang tuamu. Itu hartanya Allah Subhanahu wa taala. Maka saya minta berikan kepada saya. Rasulullah pun beliau dengan akhlak beliau, dengan kasih sayang beliau, tidak marah, tidak emosi. Beliau menjawab kepada orang Arab tersebut, kata beliau apa? Kata beliau, iya benar, harta itu bukan milik saya dan juga bukan milik orang tua saya. Harta itu adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Allah lah yang memilikinya dan tugas saya hanya membagikan akan harta tersebut. Ini akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فقال النبي محمد صلى الله عليه وسلم لذلك الأعرابي أجاء في قريب العهد بالإسلام لكن عليك القصاص فقد أذيتني والله سبحانه وتعالى يقول والجروح قصاص فقال أعطني ولا قصاص علي. قال لماذا؟ القصاص واجب عليك. قال لأني أعلم أنك لا تكافئ بالسيئة السيئة لكن تكافئ بالسيئة الحسنة. فتبسم النبي محمد صلى الله عليه وسلم لحسن ظن ذلك الأعرابي بكرم النبي محمد صلى الله عليه وسلم مع إساءة أدبه فقال لبلال أو لعمر رضي الله تعالى عنه أعطه حمل بعير من التمر وحمل بعير من البر فأعطاه ذلك. فلما رأى الأعرابي ذلك الخلق الحسن من جد الحسن محمد صلى الله عليه وسلم كتب الله في قلبه المحبة لهذا النبي العظيم فصار من ذلك الأعرابي الذي بلا خلق حسن فصار ذا خلق حسن لأنه تعلم الخلق الحسن من جد الحسن القائل إن أحسن الحسن الخلق الحسن. Dan setelah orang Arab tersebut melakukan hal tersebut kepada Nabi Muhammad, dan kata Rasulullah, iya harta ini bukan milik saya, bukan milik orang tua saya, tapi milik Allah dan akan dibagi. Tapi kata Rasulullah, engkau telah menyakiti saya, engkau telah melukai saya dengan apa yang kau perbuat tadi, maka engkau harus dibalas. Karena kita di Islam, kalau engkau kata Allah walijuruhatu qisas, luka itu akan dibalas dengan luka juga, maka engkau harus dibalas dengan luka. Kata dia, tidak bisa engkau membalas saya tidak mau, saya ingin harta engkau kasih, tapi saya tidak ingin engkau balas. Kata Rasul, bagaimana ini? Tidak mungkin, engkau harus dibalas. Kata dia, tidak mungkin engkau bisa membalas saya. Kata Nabi, dari mana engkau bisa mengatakan saya tidak bisa membalas engkau? Kata dia apa? Kata orang Arab yang tidak punya adab tadi, saya tahu akhlak engkau, sifat engkau wahai Nabi Muhammad. Engkau tidak pernah membalas kejahatan dengan kejahatan. Engkau membalas kejahatan dengan kebaikan. Makanya kata saya, engkau tidak bakal membalas saya, karena ini adalah sifat pada dirimu. Maka Rasulullah SAW tersenyum dengan jawaban dari orang Arab yang dia baru Islamnya masih lemah, dikarenakan dia baru masuk Islam dan datang dari pedalaman. Rasulullah pun tersenyum dan berkata kepada Sayyidina Bilal ketika itu, wahai Bilal, kata beliau, siapkan satu bawaan kontak. Kontak itu dibawakan dengan bawaan yang penuh, satu diisi dengan korma yang semampu anda membawa, dan satu bawaan onta lagi diisi dengan gandum yang semampu anda membawa. Ini akhlak Rasulullah SAW. Beliau selalu berbuat akhlak yang baik, karena ini adalah sifat dari sifatnya beliau Rasulullah SAW. Beliau kakeknya Sayyidina Hasan, seorang nabi yang berakhlak dengan akhlak yang baik. Akhirnya orang Arab yang tadinya Islamnya masih baru dan tidak mempunyai akhlak, belajar akhlak yang baik dari Nabi Muhammad SAW. Karena kata Rasulullah SAW, sesuatu yang paling baik ialah akhlak yang baik. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن العظيم
ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم إذا قابلت السيئة بالحسنة عاد ذلك العدو شديد العداوة تنقلب إلى صديق شديد المحبة. Yang mana Allah Subhanahu wa taala mengatakan dalam Al-Qur'an, balaslah kejelekan dengan kebaikan. Jikalau engkau mampu melakukan hal tersebut, maka niscaya orang yang berbuat jahat kepada engkau, dia akan berbalik menjadi teman yang akan mencintai engkau. Jikalau engkau membalas kejelekan, kejahatan seseorang dengan kebaikan, dengan akhlak yang baik, niscaya orang jahat itu akan Allah balikkan, dia akan menjadi orang yang cinta dan akan menjadi temanmu. Sayyidina Ali Zainal Abidin, cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kana yamshi fata'arrada lahu muta'arrid wa sabbahu wa shatamahu falam yurd alayhi wa dhakara fihi awsaf laysat hiya fihi فلم يرد عليه بكلام بل نظر إليه متبسما وهو يقول ألك حاجة فنقضيها. Sayyidina Ali Zainal Abidin, cucu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diceritakan dahulu beliau ketika beliau berjalan di satu jalan dihalangi oleh orang yang membenci beliau. Orang tersebut mencaci kepada Sayyidina Ali Zainal Abidin, dengan lantangnya dia mencaci, menyakiti Sayyidina Ali Zainal Abidin. Sayyidina Ali Zainal Abidin diam, hanya tersenyum. Dan orang tersebut menyifatkan, mencaci Sayyidina Ali Zainal Abidin dengan sifat-sifat yang sangat jauh tidak ada pada diri Sayyidina Ali Zainal Abidin, mengatakan 20 sifat yang tidak baik. Beliau pun tersenyum dan memaafkan orang tersebut. Setelah orang yang mencaci itu selesai, Sayyidina Ali Zainal Abidin tersenyum kepada dia dan bertanya, apakah engkau ada keperluan, ada hajat, keinginan supaya aku bisa memenuhi akan keinginanmu itu? Ini akhlak Sayyidina Ali Zainal Abidin. وهكذا ينبغي كلما تكلم السفيه ما ينبغي لك أن تجيبه لأن جواب السفيه في كلامه السكوت عنه ذاك هو الجواب. إذ لو أن كل كلب نبح رمي بحجر ما بقي في الأرض حجر. Dan beginilah seharusnya kehidupan kita. Ketika kita mengalami ada orang yang menyakiti kita, yang mencaci kita, mengatakan pada diri kita sifat-sifat yang tidak benar ada pada diri kita, maka cara untuk melawannya bukan dengan dilawan, tidak, tapi didiamkan. Kata beliau, jangan dilawan, didiamkan. Karena jawabnya kepada orang, jawaban untuk orang yang tidak punya adab, yang tidak punya akhlak, yang lancang, itu didiamkan. Jangan direspon, didiamkan, dicuekin. Jangan malah kita jawab dengan emosi juga. Ada suatu perkataan yang mengatakan, jikalau ada seekor anjing menggonggong, kemudian dengan lemparan batu, itu bisa menjadikan anjing tadi berdiam, tidak menggonggong lagi, maka niscaya seluruh batu yang ada di muka bumi akan habis untuk melempar batu, anjingnya tidak akan stop dari gonggongannya. فلما كان الليل ذهب سيدنا علي زين العابدين إلى ذلك الرجل الذي شتمه وقال له إن كان ما قلته في حق والله يغفر لي وإن كان ما قلته في باطل والله يغفر لك. Dan di malam harinya Sayyidina Ali Zainal Abidin mendatangi rumah orang yang telah menyakiti beliau tersebut, yang di siang hari menghalangi beliau. Di malam hari beliau datangi orang tersebut dan beliau berkata kepada orang tersebut, jikalau apa yang engkau katakan siang tadi itu benar, mudah-mudahan Allah mengampuni dosaku. Tapi jikalau apa yang kau katakan siang tadi itu tidak benar ada pada diriku, aku berdoa juga kepada Allah, mudah-mudahan Allah mengampuni dosamu. وذهب سيدنا علي زين العابدين فلما رأى ذلك الخلق العظيم ذهب يجري خلفه وهو يقول أشهد أنك من رسول الله والله لا أقف مع قوم يبغضونك أبدا. فصار ذلك العدو شديد العداوة
من مريدي سيدنا علي زين العابدين، من محبي سيدنا علي زين العابدين، بأنه ما كفى بالسيئات السيئات بل كفى بالحسنة، فانتقلت وتحولت تلك العداوات إلى محبات. Dan setelah itu Sayyidina Ali Zainal Abidin pergi meninggalkan orang tersebut. Dia pun ketika melihat akhlak yang begitu mulia dari Sayyidina Ali Zainal Abidin yang memaafkan, tidak membalas, bahkan menawarkan keperluan, menawarkan bantuan, dia langsung berlari dekat Sayyidina Ali Zainal Abidin sambil memanggil Sayyidina Ali Zainal Abidin berkata, "Aku bersaksi demi Allah sesungguhnya engkau adalah benar-benar cucu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engkau benar-benar orang pewaris Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Dan kata dia, "Aku bersumpah demi Allah, aku tidak akan menjadi orang dan bersama orang yang memusuhi engkau." Sehingga orang tersebut berubah, yang tadinya benci kepada Sayyidina Ali Zainal Abidin, akhirnya dia menjadi pencinta kepada Sayyidina Ali Zainal Abidin, menjadi murid Sayyidina Ali Zainal Abidin. Dari tadinya memusuhi Sayyidina Ali menjadi orang yang mengikuti Sayyidina Ali Zainal Abidin. وهكذا من أين سيتعلم الأولاد هذه الأخلاق وهذه الآداب إلا إن معاهد ومدارس أسست على محبة النبي وأهل بيته، أسست على تعليم شرع النبي محمد صلى الله عليه وسلم، أسست لتعليم سيرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الذي منها تستنبط الآداب والأخلاق. فحينئذ ينشأ الأولاد على كمال الأدب والخلق الحسن. من أين يعرف حقوق الوالدين؟ من أين يعرف حقوق الأرحام؟ حقوق الجيران؟ حقوق الإخوان؟ إلا بتعلم سيرة النبي محمد. خلق النبي محمد يؤخذ من سيرته، آداب النبي من سيرته. إذا تعلموا سيرة النبي وقرآن النبي وشرع النبي قاموا بحقوق الوالدين والجيران والأرحام والإخوان، فحينئذ تقر العين بهم في الدنيا وتسعد بهم في يوم القيامة. Dan seperti inilah bagaimana seharusnya kita memikirkan, kita mengajarkan adab-adab yang mulia ini kepada anak-anak kita. Tidak bisa mereka mendapatkan adab-adab yang mulia yang seperti kita dengar tersebut kecuali dari pondok-pondok pesantren, dari sekolahan-sekolahan agama yang di situ dibangun dalam tujuan cinta kepada keluarga Nabi, dalam tujuan cinta kepada Rasulullah, dalam berdasarkan ilmu syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di dalam sekolahan tersebut atau pondok tersebut diajarkan bagaimana perangai kehidupan biografi daripada sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, dari situlah akan dipetik adab-adab yang baik tersebut. Anak-anak kita akan tumbuh dalam keadaan beradab. Dia akan tahu apa hak-hak orang tua pada dirinya. Dia akan tahu apa hak-hak keluarganya pada dirinya. Dia akan tahu apa hak-hak jiran pada dirinya. Dia akan tahu apa hak-hak saudaranya pada dirinya. Dari ilmu-ilmu agama tersebut, sekolah-sekolah tersebut, dia akan mempelajari hal-hal tersebut, yaitu kemanfaatan untuk dirinya, sehingga orang tuanya kelak di dunia akan menjadi bahagia dengan berhasil mendidik anaknya jikalau benar belajar di tempat yang benar, dan di akhirat juga orang tuanya akan menjadi orang yang beruntung dikarenakan anaknya menjadi orang yang berhasil. Rahimahullah mata walam tamut hasanatuh, yani atih al-ajr ila kabr. Bimada? Bisadaqatin jariyah, bisunnatin sannaha fil mujtama' hasanah, biwaladin salih hayya'ahu wa rabbah 'ala al-khuluq al-hasan. Fa inna al-insan idha mata qata'a dhikruhu, lakin in khallafa waladan salihan على أدب حسن وخلق حسن بقي ذكره بعد مماته يذكر بالذكر الحسن. Rasulullah SAW bersabda, Allah telah merahmati seseorang yang dia sudah meninggal dunia, tetapi amal ibadahnya tidak terputus.
amal ibadah pahalanya itu sampai dikirimkan oleh Allah ke dalam kuburnya. Yaitu siapa? Orang tua yang meninggalkan, pertama manusia yang meninggal dalam keadaan dia meninggalkan amal jariah. Ada amal jariah yang dia kerjakan sehingga menjadi amalnya yang selalu berjalan menjadi pahala pada dirinya walaupun dia sudah meninggal dunia. Yang kedua, dia mempunyai anak yang soleh, anak yang berbakti, anak yang berhasil. Anak tersebut selalu mendoakan kepada orang tuanya sehingga dia sudah meninggal dunia, dia senantiasa mendapatkan kiriman pahala daripada anak-anaknya. Karena seseorang ketika dia meninggal dunia terputus seluruh amalnya. Ketika dia meninggal dunia, mungkin dia sudah tidak dikenal lagi oleh orang lain, dia sudah dilupakan oleh orang lain. Tetapi orang tua yang berhasil, ketika dia meninggal dunia, namanya selalu terukir, ada kekal abadi, tidak terhilangkan. Kenapa? Karena namanya itu ada pada anaknya, dan anaknya selalu mengharumkan namanya, dan anaknya selalu mengirimkan hadiah kepada orang tuanya. Allah yuwaffiqna wa iyyakum bitarbiyat auladina 'ala al-manhaj al-hasan wa syar' Nabi Muhammad jadd al-hasan wa tarbiyatihim 'ala al-khulqi wal adab al-hasan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menolong kita semua supaya kita bisa mampu mendidik anak kita, mendidik anak kita dengan adab-adab yang baik sesuai ajaran kakeknya Sayyidina Hasan yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ويبارك لنا ولكم إن شاء الله في الأوقات والأقوال ويجعلها مصروفة في طاعة الله رب البريات وفي طاعة حبيبه محمد سيد السادات. Dan mudah-mudahan Allah memberkahi kita di dalam ucapan dan gerak-gerik kita, dan dijadikan ucapan dan gerak-gerik tersebut adalah hal yang mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan mendekatkan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وذلك في هذا المعهد الفقيه يجعل من تعلم فيها وعلم ممن تفقه في الدين ونشر الفقه في بلاد المسلمين. Dan mudah-mudahan kita mendoakan keberkahan untuk pondok pesantren Al-Faqih ini, dan kita doakan orang yang belajar di pondok ini dan orang-orang yang mengajar di pondok ini adalah orang-orang yang Allah jadikan orang-orang yang benar-benar paham di dalam ilmu agama dan mereka menyebarkan ilmu agama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وجعلنا وإياكم من الذين تركوا صدقات جاريات وعلوما نافعات وأولاد بنين وبنات mubarakin wa mubarakat. Dan mudah-mudahan Allah menjadikan kita orang-orang yang meninggal dunia sudah meninggalkan amal jariah, meninggalkan keturunan yang soleh, meninggalkan ilmu-ilmu yang bermanfaat. Barik lana wa lakum fima baqiya min Rajab wa Sya'ban yuballighna fi Ramadan ila asiyam wa yamna'na min tuqa'i min an-niran wa yuwaffiqna fihi lil-ikthar min tilawati al-Qur'an. Dan mudah-mudahan Allah memberkahi kita di sisa-sisa bulan Rajab dan di sisa bulan Sya'ban dan menyampaikan kita ke bulan Ramadan, dan dijadikan kita semua sebagai orang-orang yang Allah bebaskan daripada api neraka, dan Allah jadikan kita orang-orang yang mengambil bagian besar di dalam membaca Al-Quran. Allahumma ya man Allahumma inna nabatun amali fala taj'alna hasadan li-majlik. Allahumma ya Fattah iftah al-bab ولا تخيبنا من هذا الباب وادخلنا عليك من باب حبيبك سيد الأحباب سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وعفونا لما يرضيك عنا وجنبنا كل ما يسوءك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين واشغل قلوبنا بذكرك وبذكر حبيبك محمد صلى الله عليه وآله وسلم وفعل كل ما يرضيك عنا وجنبنا كل ما يسوءك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين واكفنا جميع الآليات والبليات واجعلنا بحسن حصير جميع الآليات حرز وكيل من الذنوب والخطيئات كلنا ومضاعف قديما بكي وما هو آت قدنا الحاجات بجاه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم الجبل الجليل وصلى الله على سيدنا محمد النبي وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.